A mir si rëm live mat engem weitere Match. Red Lions spille géint Judas Gaming. Jo, mir sinn ëmmer an den Loser Brackets a wäerten do och eng Zäitche lo bleiwen. Bei mer hunn ech den Hokum a mir kucken eis de Match haut un. Yes. So, an den Awesome Caster, dat ass den Silas vun Red Lions. Den huet wahrscheinlech den Numm vun leschte Stream nach net geännert. Dann wësst der doriwwer Bescheed. Falls ee sech dat hei iwwerhaapt ukuckt, well niewebäi leeft jo och nach d'Schwäiz, de Schwäiz-Match géint ech weess lo net ween a Brasilie géint Serbien. Ähm, jo, also d'Passwörter si weiderginn u Judas Gaming. An äh, jo, kann en interessante Match ginn, muss awer net, well ech denken Red Lions wäert liicht duerch vir hunn, mee Judas Gaming kann ëmmer erëm iwwerraschen. An mol kucken ob se hinnen, also ob si et den Red Lions einfach maachen oder ob et bësse méi en Challenge gëtt. Hokum, däin Tipp? Ma ech denken och, dass Red Lions dat theoretesch misst packen, mee wann Judas Gaming e gudden Dag huet, gutt matenee spillt, gutt kommunizéiert, kënne si dat hei awer och gewannen. Also, mee bon, ech si gespannt einfach op d'Matcher an ech hoffen där och. De Gewënner aus dësem Match, dee stéisst natierlech dann op Team Elite, déi jo leschtens géint TLB verluer hunn. An dat Team wat hei verléiert, dat verabschiedet sech leider aus dem Turnéier an ass net méi mat derbäi. Sou, de Piper Mania ass gejoint, Kalamazoo ass och derbäi, feelt nach de Yann de Man, deen och matspillt. Si hu jo nach e véierte Spiller, mee deen ass manner aktiv ginn iwwer déi Zäit. De Kalamazoo als Sub rakomm, spillt elo am Haaptkader wéi et schéint. An jo, elo läit et nëmmen nach un de Spiller fir ze joinen. An dann op e gudde Rocket League Match. An do joint den Awesome Caster, dee mer elo ab elo Silas nennen. An ginn et do iergendwéi nach Startschwierigkeeten? Nee, si si lo prett. Ok, tiptop. Tiptop. Sinn och an de Spectator agaangen an der Cam. Sou, Pingu direkt schon mat engem neier CPU a sengem Computer, also deen huet e bëssen opgerüst. Deen huet sech op de Match technesch virbereet, während déi aner wahrscheinlech e bësse méi in-game Stonnen investéiert hunn. Sou, an do schéine Bump vum Silas a mir gesinn de Kalamazoo tatsächlech mat der Jeep hei ronderëm fueren vum Jurassic Park DLC. Ech mengen, dat ass deen éischte wou mer gesinn elo mat deem Auto fueren, oder? Genau, deen sech sou e bëssen an d'Turnéier erantraut mat enger, ech soe lo mol anerer Hitbox. Et ass natierlech en Octane an et fillt sech awer e bëssen anescht un, e bësse méi kuerz gesäit se aus. Also du trëffs de Ball net ëmmer do wou d'Octane Hitbox eigentlech ass. Also dir wësst wat ech mengt, dat war elo falsch formuléiert. An de Match huet momentan eng gewësse Spannung, well et komme liicht Ugrëffer vu béid Säiten, awer keen, dee sech sou richteg momentan duerchsëtzt. Pingu elo mat engem Missklick an do kënnt tatsächlech den Upset. Piper Mania mécht den éischte Gol a Judas Gaming geet an d'Führung. Dat heescht e bëssen anescht wéi eis Predictions geet elo Judas Gaming an d'Féierung, wou mer halt gesinn, dass alles méiglech ass bei Rocket League. Wéi gesot, wann d'Ekippe gutt matenee spillen, Feeler profitéiere vun der anerer Ekipp, da gëtt et zu engem 1, 0, wéi mer grad gesinn. Sou, Seil ass elo an der Loft, geet net fir den Double Touch, hëlt sech awer de Boost do fort, gëtt awer gedämmert vum Kalamazoo an do kënnt de Konter vum Pingu. Deen un d'Mauer geet, Yann de Mann elo um Ball, kliert deen net ganz gutt, passt op de Pipermania vum Reaper an den Ball ass rëm fir déi Blo am Spill. Pipermania kliert de Ball wäit eraus, hëlt sech de Reaper do nach an mécht elo d'Boot do fräi vun Red Lions. Silas kann awer nach saven. Dat ass esou en zimmlech ausgeglachene Match. Béid Ekippen ëfters virum Gol vun der géignerescher Mannschaft. Bis elo eréischt ee Gol, vläicht elo den zweeten. Ja. Dat wor natierlech e Virdeel fir. Red Lions, dass de Kalamazoo do net esou vill Erfarung wéi et schéint huet am Backwards clearen. Ganz knapp ginn, mee domat ass Red Lions lo och rëm am Spill. Si sichen natierlech d'Feeler vu Judas Gaming a wa se se fannen, denken ech, setzen se se och jo ënner Drock a kréien hire Punkt. Voilà, soumat steet et dann eent eent fir béid Ekippen. Alles dran, nach 3 Minutten ze spillen. Ech mengen dat hei, schlussendlech gëtt et e Game, wou déi Mannschaft gewënnt, déi vun de Feeler profitéiert, déi déi aner Mannschaft mécht. Wéi mer gesinn hunn, zweemol Feeler gemaach an zweemol profitéiert vun der géignerescher Mannschaft. De Miss vum Reaper war elo ongënschteg, huet dem Pipermania do de Ball opgemaach. Double Commit vun de Red Lions an Jandemann schéisst dee wäit no vir, geet souguer fir eng zweet Touche, krut déi awer net hin. Elo Pipermania erëm geféilerech do an der bloer Hallschent. Zéckt do ee Moment am Goal, bammt de Pingu. Dréckpass op de Keeper, Pingu am One v One géint de Pipermania, kritt sech awer net duerchgesat, verléiert de Fifty-Fifty an de Ball geet rëm op déi blo Säit zu Gënschte vun Judas Gaming. Lo eng ganz fräi Bud gehat, mee d'Chance net konnten notzen. Ja, do hat Red Lions Chance, dass den, wéi heescht de, Kalamazoo de Ball do net krut. Ja. Well wéi s du soos, d'Bud war op an dat hätt kéinten den 2, 1 gi fir Red Lions. Oh! An do ass en vum Reaper duerchgesat. Rëm Ball héich an der Loft. Natierlech e Virdeel. Pipermania hat dee leider virun de Goal geluet, dat wat s de als Verteideger net wëlls maachen. An de Reaper huet do gutt opgepasst an dee Goal einfach gesat. Nächsten Challenge deen opgeet, Kalamazoo awer an der Loft, dës Kéier rëm de Ball gemisst. Do ass d'Fro, ass et wéinst dem Auto, ass et vläit Mangel un Experienz, well e jo de Sub ass, wéi s de soos. Dat gesi mer warscheinlech an den nächste Games, wéi en sech adaptéiert oder eben och net. Wat et läit. Schéi gekläert vum Yann de Man an den Eck geschoss vun Judas Gaming. Ähm, sorry, vun Red Lions. Schéin vum Reaper. De Siles do mat engem Miss. Pingu huet awer gutt opgepasst, konnt deen awer nach no vir spillen. Do fueren se zu zwee an der Mauer, dat ass net ideal. An iwwer de Pingu gespillt. Gutt vum Siles, dat do war wichteg. Do ass nach Drock bei Judas Gaming, déi hunn dee Match nach net opginn. Déi 20 Sekonnen, déi notzen se elo nach voll aus. Pingu do de Match e bësse geslowt. Geféierlech vum Silas do. Wär deen dru komm, hätt e warscheinlech e Goal gemaach. An Reaper léisst sech lo Zäit. Zäit, déi Judas Gaming lo feelt. Pipermania geet an d'Loft. An de Ball bleift nach an der Loft. Bleift am Spill. Jan de Mann bréngt en och nach zum Liewen. An Ball weiderhin an der Loft. Geet awer lo op d'Säit vun Judas Gaming. An Red Lions huelen sech den éischte Punkt. Dat war jo enker ganz knapp ginn, am Ufank e puer Kommunikatiounsproblemer, awer elo erëm voll derbäi. An Blo kréit säin éischte verdéngte Punkt an dësem Best of Five. Sou, mir wiesselen d'Map. Vue que dass d'Red Lions gewonn hunn, spille mer elo d'Manfield an der Nuecht. Wann d'Regie dat hikritt déi Map ze wiesselen, dann si mer gutt. Da wësse mer, dass se d'Reihenfolg verhal hunn, respektiv wëssen. Yes, mir sprangen op Manfield Night a spillen Setup vun de Rocket vun de Red Lions. Kuerz Informatioun, ech soen zwar ëmmer de Set, awer et ginn halt ëmmer zwee Setter. Béid Ekippe wielen halt 7 Maps a vun deene 7 Maps ginn halt jeeweils zwou Maps vu jeeweils enger Ekipp. An dee Setup ragevote. Gudden Try do vum Pingo, gudden Challenge. An do e schéine Ball, deen awer och nice gesaved gëtt do zu zwee. Mauer zougemaach. Sou einfach mécht Judas Gaming dann de Red Lions et net. An do kënnt de Konter, deen op de Jan de Mann geet. De Reaper awer do fir Drock ze man. An elo de 1v1 Reaper géint de Piper Mania. Kalamazoo schéisst enker zréck un d'Mauer. An Silas passt op de Pingu Pingu awer leider net bereet. An wandert zréck op de Boost. Hëlt sech de Ball awer a cleart en anstänneg raus. Keng Kommunikatioun bei de Red Lions do, Kalamazoo um Ball. Kalamazoo. Ja, Reaper do leider bëssen ongedëlleg an hëlt dem Silas do quasi d'Loft aus de Pneuen an kann do net méi vill man. An am Moment gesäit éischter sou aus, wéi wann Judas Gaming d'Iwwerhand hëlt. Huet déi ganz Zäit de Ball virum Goal vu Red Lions. An déi kréien de Ball net aus der eegener Hallschent eraus. Oh, dat war eng geféierlech Pass do. An elo kënnt de Ball nach eng Kéier. Wéi s du sees, momentan kréien d'Red Lions dee Ball do net aus der Defense-Hallschent do raus. Mam Yann de Mann, dee schéi probéiert huet, awer net schnell genuch sech turne konnt. An do rëm eng kleng Misskommunikatioun. Siles kënnt do net nach eng Kéier un de Ball. Extrem verschwenderesch grad vum Siles do un de Ball ze fléien an kee Pinch rauszezeigen oder wat och ëmmer e virhat. An elo kënnt eng schéi Pass an d'Mëtt, déi awer leider net ugeholl gëtt vu Judas Gaming. An dat war och en anstännege Clear. Pingu geet un d'Mauer, hëlt sech de Ball ongënschteg. Yann erëm d'Chance op e Golschoss an Kalamazoo, deen op säi Mate wollt passen, deen awer schonn nees zeréckgedréint ass. Ech mengen dat war och e klenge Feeler vum Yann de Mann, do zeréckzefueren. Hie wosst, datt de Piper Mania nach hanne war an hätt sech do kéinte bëssen Zäit fir loossen. Ganz kloer, also si si villäicht e bëssen ze defensiv gerad an Géifen se nëmmen nach e bësse méi Drock maachen, dann hätten se wahrscheinlech de Match lo ënnert der Kontroll, well d'Passen déi stëmme momentan. De Ball flitt zwar nach e bësse sou onbehollef duerch d'Géigend, mee et steet awer ëmmer iergendeen do fir deen weider unhuele kann an challenge geet. Wéi zum Beispill dee Ball dee lo de Pingu do nach just hält. An de Boost bei de Red Lions geet och sou lues zum Enn. Gudde 50 hei vum Pipermania. War do ee Moment ze laang, kann domadder net op de Goal schéissen, mee de Yann de Mann mat engem Pottoschoss. Kalamazoo an d'Loft, Kalamazoo kënnt erof. War e gudden Touch vum Kalamazoo, leider d'Rotation bëssen ze lues, soss hätt kéinten Judos Gaming do vun der Pass profitéieren. Béid Ekippe schloe sech wacker, nach kee Gol gefall, obwuel mer wierklech vill Chancen hate fir Goler ze kréien. Elo d'Red Lions zimmlech um Demoen. An d'Schëss vun Judas Gaming si geféilerech, also dat do kann nach extrem schif goe fir d'Red Lions. Well vill Ugrëff ass bei hinnen momentan am Spill och net dran. Do kënnt zwar eng anstänneg Pass, de Goal ass och fräi, mee Reaper kann e leider net verwandelen. Peppermania elo um Stuerm mam Konter, deen Ball kënnt ganz gutt, sech nach sou just derzwëschent. Kalamazoo konnt sech do leider net duerchsetzen, mee den Drock ass nach ëmmer héich virum Goal vun de Red Lions. Obwuel, wou ech dat elo soen, de Siles mat der Pass an d'Mëtt, respektiv de Kalamazoo op de Reaper, Awer laanscht de Goal. Soumat net geféierlech genuch. Just Gaming huet elo bëssen den Trick raus, si sichen de Konter, si loossen d'Red Lions schéissen a probéieren dann zouzeschloen, wann d'Red Lions zu 3 no vir komm sinn. E puer Chancen haten se sou schonn. Mee déi richteg hunn se nach net fonnt an mir ginn, wéi et ausgesäit, villäicht an d'Overtime. Oder Judas Gaming hëlt sech déi elo zu 3 vir, masseg Zäit an déi geet ran! Mat engem Drall un de Potto geschlaff. A mir hunn d'Führung vu Judas Gaming. Risky Chance vum Kalamazoo. En hätt sech do vläicht kéinten e bësse méi Zäit loossen, mee trotzdem awer mat engem Goal belount ginn an soumat wahrscheinlech den eent eent. Lo hëlt sech Jan de Mann hei de Ball. An Judas Gaming mécht sech e Punkt. Ausgeglache Spill. Interessant. Sou, do huet sech mengen ech eng zweet Mann hat ugemellt vum Awesome Caster. Ups, dat wollt ech elo net maachen. Ech wollt de Punkt ginn, net forthuelen. An äh, ja, mir mussen erëm akkordéieren. Den Awesome Caster 2 ass erëm eraus. Awer d'Map ass erëm net gewiesselt ginn. Ei, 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 dat ass awer ganz schlëmm. Also, ech kann do wierklech kengem Spiller et uvertrauen. Se kréien et einfach net gebaakt. Ah, net schlëmm. Kuerz virum Match heescht et ëmmer, jo, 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 dat ass jo einfach an esou. Mee nee, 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 dat ass absolut net esou einfach, och fir d'Zuschauer. Also déi Maps do richteg ze wiesselen, dat ass guer net esou einfach wéi der mengt. Well éischtens, d'Reihenfolg vun de Maps ass ganz kreuz und quer, ech weess net wéi dat sortéiert ass. An zweetens, wann s de Spiller bass, dann bass de natierlech och an dengem Match dran an denks vläicht net direkt un d'Map-Wiessel. Mee bon, dann Genau. däerfen d'Leit halt och net accordéieren oder ëmgedréint, déi Leit, déi rescht bleiwen, déi missten da villäicht dispo sinn. Genau, a schlussendlech ass jo just d'Faarf déi ännert, d'Pads an alles ass jo genau d'selwecht, dat ass halt Genau, just den also Hannergrond. dat ass ëmmerhin, do hu mer kee Problem. Dat war fréier tatsächlech esou, datt d'Pads bësse An variéiert hei Schoss hunn. op de Goal. Gutt gehal vum Pingo. Sorry, datt ech ënnerbrach hu, mee jo genau, soss war jo ëmmer Tokyo an Wasteland, déi waren ëmmer e bëssen anescht proportionéiert, ass awer elo alles Komplett equal. Just den Ënnergrond an den Hannergrond deen e bëssen ännert, wat awer keen Afloss op d'Spill direkt huet. An schéi Matcher awer hei. Eent eent steet et wéi mer gesinn hunn. Den éischte Match war u Red Lions gaangen, deen zweeten u Judas Gaming. An et ass, et ass wierklech zimmlech ausgeglach. Hei kann jiddwereen dee Match mat heem huelen. Gutt opgepasst do vum Silas, deen virun der Linn konnt clearen. Ech mengen, ech hunn eng liicht aner Befierchtung. Ech mengen, eise Regie-Dude, deen d'Maps wiesselt, deen huet net ganz verstan, wéi dat Ganzt funktionéiert. Well wann ech op mäi Pabeier kucken, an ech erklären et elo nach eng Kéier, All Ekipp gëtt säi Setup ran an do wielt all Ekipp 7 Maps. An mir spillen halt wéi gesot zwou Varianten. Et gëtt eng Variant wou Judas Gaming den éischte Match gewënnt an et gëtt eng Variant wou Red Lions den éischte Match gewënnt. An dann gëtt halt d'Picks sou gesat, dass déi, lo gëtt et komplizéiert, passt op, Wann d'Red Lions lo wéi gesot gewonn hunn, gëtt natierlech hiren éischte Pick gewielt. Dono kënnt tatsächlech den éischte Pick vu Judas Gaming. Mee lo kënnt dat Trickyst, Wann dat déi nämmlecht Map ass wéi de Pick dee mer schonn haten, da gëtt déi geskippt. A mir spillen mir spillen elo grad dat falscht Setup, well Eis Regie déi wiesselt lo net vum Red Lions Setup, mee déi wiesselt zwëschent Red Lions a Judas Gaming Setup. Ech mengen ech muss do de Leit kuerz virun de Grand Finals nach eng extra Lektioun ginn, wéi dat dann dat ganzt funktionéiert, well dat ass all Woch vergiess oder nei erfonnt. Dat schéint wierklech net sou einfach ze sinn. Ech denken et sinn Zuschauer am Chat déi och guer net méi kapéieren wéi dee Map Picking System funktionéiert. A wéi gesot dee gëtt halt och quasi net ugewennt, nëmmen an deene ganz groussen Turnéieren. Voilà. Mee trotzdem kann een domat halt spillen. Wéi gesot dat bréngt halt e bëssen Ofwiesslung, well ëmmer DFH ze gesinn mengen ech Ja, ass steet e de bësse Leit e langweileg. bëssen Zum Hals eraus. Mee wat mer gesinn hunn ass schonn en eent Null fir Red Lions. De Siles hat do de Goal geschoss mat enger gudder Pass vum Pingo, wann ech mech richteg erënneren. Ech si mer awer elo net méi ganz sécher, ech muss eng Kéier kucken. Jo, vum Pingo war et. Awer nach ëmmer de Match relativ ausgeglach, géing ech soen. Red Lions mat e bësse méi Chancen, mee trotzdeem Judas Gaming, wa se e Feeler an der Defense gesinn, wéi hei zum Beispill, kënne se dovunner profitéieren an soumat steet et eent eent an erëm alles dran mat nach enger Minutt ze spillen, enger Minutt 9, pardon. An voilà. Déi Ekipp, déi deen hei Match natierlech elo gewënnt, geet a Féierung bei de Best of Fives. Obwuel do nach ëmmer net Brout gebak ass. Do ass nach ëmmer alles dran. Vue dass et jo Best of Five ass, net wéi an der Swiss Round, wou et nëmme Best of Three ass. Ah, do war e schéine Konter. Wow, gutt gechallenged vum Yann de Man. Den Block. Pingu wahrscheinlech de Yann de Man do guer net méi gesinn. Mir haten d'Perspektiv vum Pingu an ech muss soen, de Yann de Man koum do schnell ëm den Eck. War wahrscheinlech e klengen Jumpscare fir de Pingu. Judas Gaming mat 2 zu 1 lo a Führung gaang. An do kënnt schon direkt den nächste Schoss! Ganz knapp gesaved vum Silas. An Leider geet dat net duer. Judas Gaming lo waarm, he? Also d'Red Lions hu momentan nix méi ze melden. Ja. Obwuel et do och geféierlech war vun de vu Judas Gaming, déi zu 3 do op de Ball gefuer sinn. Mee awer am richtege Moment gutt ugegraff. An hei den 4 1 fir d'Judas Gaming. Also elo ass awer wierklech de Wuerm dra bei de Red Lions. Do funktionéiert näischt méi, weder Ugrëff nach Defense. Double Commit, Reaper op der Säit un der Mauer. Keng Chance méi. An nach eng hallef Minutt ze spillen. Et ass nach alles dran, mee Judas Gaming huet natierlech eng staark Defense, wéi mer gesinn hunn. Ja, an 3 Goler an nach knapps 20 Minutten, äh, 20 Sekonnen. Relativ enk, do misst ee schonn zimmlech schnell spillen an och anstänneg Bäll op de Goal bréngen. Déi Réckpass do mécht et leider net. Oh, war awer knapp. Gudde Schoss vum Reaper un sech. Bësse schwaach, awer gutt plazéiert. An hei leeft d'Zäit of fir Red Lions. Dat misst Judas Gaming hunn. Voilà. An de Ball läit um Buedem. A soumat steet et 2, 1 fir Judas Gaming. Dat heescht e bësse géint eis Predictions, well mir haten allen zwee éischter Red Lions um Schierm. Ganz kloer. Voilà. Also nees den Upset hei, nëmmen Upsets déi lescht Wochen. An ähm, wann ech dat lo richteg gesinn, wa Judas Gaming gewann huet, dann logescherweis spille mer lo Neo Tokyo nom no der Regie hirer Logik. Mee eigentlech missten DFH déi kommen lo. Ah, Mol okay. kucken, no wéi enger Logik mer spillen. Mee ech wäerte ganz, dass déi éischt, wou ech erwähnt hunn. An ech gesinn Judas Gaming, déi schéinen sech nach hei e bëssen ze beroden. Ja, ech kréie gesot vun der Regie, Neo Tokyo kënnt elo. Dat ass awer falsch. DFHD muss kommen. Dat ass awer net schlëmm, schreift der Regie einfach, dono gëtt et nach e Crash Course dozou. Ja, do ass et scho gutt, dass mer all Match streamen an de Leit hëllefen d'Map ze wiesselen. Just domm, dass d'Orga et selwer och net hikritt. An ech mengen an den nächste Match loosst d'Spiller lo a Rou. Ja, ja, ja. Ech mengen déi hu grad e bëssen aneren Drock wéi. Genau, ech hunn och elo gesot, also et ass net schlëmm. Geet méi ëm de Match. Well Judas Gaming tatsächlech huet elo d'Chance mat nach engem Win Red Lions aus dem Turnéier ze zéien. An momentan gesäit et ganz gutt aus fir eis Frënn vu Judas Gaming. Genau. Se stinn 2, 1 a Féierung, obwuel do e geféierleche Miss vum Jan de Mann. De Piper Mania huet awer gutt opgepasst a konnt do sengem Buddy. Den Hënner retten. Uff, geféierlech. Pingo konnt do awer nach de Ball retten. Silas mat der Géigenattack. Pass an d'Mëtt. Schwaachen Touch vum Jan de Mann, awer anscheinend gutt genuch, fir datt Red Lions net kënnen dovunner profitéieren. An soumat si mer erëm op der Säit vu Red Lions. Judas Gaming maache rëm Drock, wéi mer hei gesinn. Den Silas konnt awer d'Pass iwwer den oder de Schoss iwwer de Piper Mania maachen a soumat Red Lions an der Attack mat enger gudder Pass an d'Mëtt. Leider keen do mat Zäiten. Pingo spillt de Ball erëm no vir. Et ass awer keen do fir unzespillen. Nee. Dovu profitéiert natierlech wéi gesot Judas Gaming hei. Gi ganz staark op Konteren, also si sichen sech reegelméisseg, se zéien d'Red Lions no vir, fir dann halt eng gutt Ekipp am Stuerm ze hunn, déi halt op eng ope Boot spillt. Wou net vill gemat muss ginn, wéi de Ball anstänneg ze passen an dann anstänneg riit dran ze kréien. Gudde Schoss vum Reaper an dee geet och nach ran! Zwee Player misse vu Judas Gaming. Wonnerbare Longshot hei, richteg getraff, mat nach e bëssen enger Kéier dran. Onerwaart wahrscheinlech fir Judas Gaming an domat kämpft sech d'Red Lions zréck an d'Turnéier. Ja, Red Lions, déi dee Match hei musse gewannen. Nach een eran. Déi Jonge wësse wat um Spill stinn, steet an maache lo alles fir net mussen aus dem Turnéier ze fléien oder net däerfen aus dem Turnéier ze fléien. Soumat steet et 2, 0 fir Red Lions. Wann dat esou weidergeet, da gi mer nach an eng Finalphas, Match 5. An no der Regie vun haut Logik misst dat jo dann d'Red Lions sinn, déi gewannen. A wann ech dat um Blat hei kucken, da misst Neo Tokyo nach eng Kéier dru kommen, wat awer eigentlech net dierft sinn. Ech mengen, do, ech mengen, do gesäit d'Regie da selwer de Logikfeeler. An de Jannemann geet sech de Boost do sichen. Ass domat prett. Mee den 3 zu 0 ass lo bëssen hefteg komm. Kalamazoo probéiert den Challenge géint de Pingu. Pingu awer scho vill ze schnell ënnerwee. An do kënnt eng Pass vun de Red Lions. Lo ginn se iwwerspillt, mee de Silas kann nach am leschte Moment de Ball zéien. An saved en och nach. Kalamazoo awer e schéine Schoss, deen de Wénkel net ganz trëfft. Awer zweet Chance. Gudden Challenge vum Jan de Mann, kann de Ball do an den Eck spille vun Red Lions. Kalamazoo op der Plaz, schéisst awer op de Pingu. Pingu mat der Konterméiglechkeet op e Boot an profitéiert dovunner. Ganz onglécklech hei vum Piper Mania geléist. Wär do mengen ech guer net méi dru komm, also dat wär schon zimmlech schwéier gewiescht. Et war einfach ze spéit, also ech weess net ween et war, ob et de Piper Mania oder en anere vun Judas Gaming ass. deen einfach ze spéit am Goal steet. Den drëtte Mann huet do einfach gefeelt hannen an Pingo huet dat gesinn an äiskal an de kuerze Wénkel geschoss mat enger Quick Right. An do kënnt de Konter vum Kalamazoo. Si sinn nach net raus. Villäicht gesi mer jo nach en Comeback vu Judas Gaming. Jo, 4, 1, bal zwou Minutten ze spillen, dat ass nach méiglech. 3 Goler gëtt knapp, mee. Sou, Reaper lo alleng am Stuerm, kritt Ënnerstëtzung vum Pingu, mécht dat awer och alleng, Kalamazoo do net méi drun. Schéin an d'Lut geholl an dann och nach gekickt. Iwwert de Jan de Mann an eran. Elo geschitt natierlech genau dat, wat Judas Gaming net wëll. Red Lions bauen hir Féierung aus op 4 Goler. Si mer mol gespannt. Si man awer weiderhin Drock, kënnen de Ball do nees virun de Goal spillen, mee Reaper an Awesome Ka an Silas sinn do awer zur Plaz an kënnen de Ball do einfach rausspillen. Gutt Entscheidung vum Pingu, kann do de Ball vläit virun de Goal schéissen, leider net. Gutt Pass vum Kalamazoo. Reaper awer op der Plaz. De Silas, deen do ee Moment zéckt an doduerch eben gekillt gëtt, mee de Reaper ass op der Plaz a kann vun der Pass vum Pingu profitéieren. 6 eent gëtt natierlech elo schwéier opzehuelen. Ech menge mir gesinn e Spill 5. Wat eis natierlech all freet. Genau, well et ass eng spannend Partie an et ass guer net sou evident wéi dat Spill 5 ausgeet. Also wann ech dat sou gesinn, Judas Gaming huet sech hei gutt Méi gemaach de Red Lions hei et richteg schwéier ze man. Aus dem Eck vun de Red Lions koum och virun dem Match nach eng Ausso like, jo mir sinn zwar d'Favoritten am Match, mee ech wëll lo mol net behaapten, dass Judas Gaming sou einfach ze besiege gëtt. A mat där Vermutung, och wann dat do elo e bësse weird war, mat där Vermutung haten d'Red Lions tatsächlech Recht. Also si hunn hei e bëssen ab und zu de Wuerm dran, wéi dat doten. Dat ass wierklech ganz komesch gespillt. Awer et geet op. Déi Momenter ginn et natierlech och dann am Rocket League. Ja, ech mengen, wann ee 6 eent hannen ass, Da kann mol sou Feeler passéieren. Se däerfen dat einfach just net am fënnefte Match maachen. Se mussen dee Match hei einfach, genau sou wéi Red Lions virdru gemaach hunn, ofschléissen an mat frëschem Wand an d'Spill kommen an eben dann d'Partie gewannen. Also et ass wéi s de sees, béid Ekippen hunn d'Chance ze gewannen an hei gesi mer warscheinlech e Brasil. Genau, 7, 1 fir Red Lions. An domat huelen sech d'Red Lions dann den nächste Punkt an mir spillen tatsächlech eng Ronn 5. Nice. Lo gëtt alles entscheet an dat war mer e bëssen ze schnell mam Map-Wiessel. Ech mengen dat ass Neo Tokyo wat mer elo erëm spillen, wat natierlech komplett falsch ass. Mee et schéint keen ze stéieren. Ja. Dat Wichtegst ass einfach, dass mer verschidde Match, äh, verschidde Maps gesinn, och wann et net déi richteg sinn. Sou, dat war elo eng laang Paus fir d'Judas Gaming. Ech mengen, déi hu sech elo nach eng Kéier de leschten absolute Plang zurechtgeluecht. Genau, déi nach e puer Quick Maths gemaach. A soumat si mer am leschte Match vu Red Lions géint Judas Gaming, wou alles dran ass. Wat sinn dann deng Predictions? Bleifs de bei Red Lions oder? Also ech kann lo direkt näischt soen, well et ass en Hin an Hier. Ech mengen ech kéint lo soen Judas Gaming wär et, mee wee seet mer dann dass d'Red Lions lo kee Comeback feieren? Also Ganz spannende Match. Ech géif do lo mol nach keen vireeleg zum Winner erklären. Ja ech denken och, also et ass wierklech alles dran. Béid Ekippen hu Stäerkt a Schwächte gewisen an voilà, schlussendlech hänkt et dovunner of, ween déi mannste Feeler mécht an seng Chancë virum Gol kann nëtzen. Nice try do vum Pingu. Och wa Red Lions sou e klengen defensive Feeler gemaach hunn, halen se hei d'Staang riit an spillen nach de Konter, deen net dra geet. Dee leider net dra geet, ja. Chance fir d'Red Lions. An Pingu direkt erëm Drock gemaach. Piper Mania awer schéi gecleart hei. Wahrscheinlech wichteg gewiescht. Reaper awer geféierlech an der Loft. Ech mengen deen Trick huet Mythos Gaming elo och schonn sou lues raus a probéieren halt grad wann de Reaper schéisst eng kleng Mauer am Goal stoen ze hunn. Ja, si sti wierklech oft zu 2 bis 3 Leit virum Goal respektiv am Goal. Se wëssen halt, dass Red Lions, wa se an de Schoss kommen, dass se e gudde Schoss hunn. A probéieren dann de ganze Goal zouzebauen, souzesoen. Hir Offensiv ass natierlech definitiv geféierlech, obwuel dat do gesäit elo ganz schlecht aus fir d'Red Lions, mee de Reaper ass nach do. Ball kënnt awer nach eng Kéier an d'Spill op déi blo Säit. Ech mengen do war e klenge Boostmangel, soss hätt Judas Gaming do kéinte vun der Situatioun profitéieren. Mee déi Taktik vu Judas Gaming, déi geet tatsächlech hei op. Also si probéiere wierklech d'Red Lions do aus dem bloe Corner ze zéien, bis dass se se outplayed hunn an dann stiermen se zu 3 op dee Goal an do kann dann Red Lions net méi vill maachen. Genau. An eng interessant Taktik an wéi gesot kreativ an trotzdem geet déi Technik op. Gesäit e bëssen d'Varianten vum Spill. Oh, do huet Rule number one gebrach. Unwritten rules of Rocket League. Ass dat villäit e schlecht Ome fir Judas Gaming? Wee weess. Wat mengt den Chat dann dozou? Do wär et bal gewiescht. An de Ball nach emmer geféierlech virum Goal an de Reaper. Dat war natierlech de Misplay schlechthin. Papermania leet déi Pass do vir, geet de Ball nach eng Kéier passen an hëlt sech den Yann do. Ja, do ass iergwéi alles schif gaangen, wat konnt schif goen. Team komplett rausgeholl. Ja, a soumat steet et eent eent. Wéi gesot, also dat war vläit. Oh. Et däerf een näischt soen, well et ass ganz op der Kopp hei. Ech mengen, du wollts och grad soen, et gesäit sou aus, wéi wann d'Red Lions gewannen, mee nope. Nee, nee, ech wollt soen, dass Rule Number One, dass dee gebrach ginn ass. Dat versteet awer keen. Vläit d'Partie gejinxt hunn, soen ech elo mol. Nee, anscheinend halt wierklech net. Nee, nee. Judas Gaming ass net superstitious a schéisst do weiderhin op de Goal vu Red Lions, wou de Goal hallef op ass. Reaper awer gutt opgepasst. Eng geféierlech Pass vum Pipermania do an d'Mëtt, kritt de Ball awer net ze paken an Reaper waart do seng Zäit of. Steles gutt Pass op de Reaper. Mee de Jandemann hëlt sech deen natierlech erëm. An do war en Backflip vum Pingu! Oh! Wat e Save vum Reaper do! Deen hätt misste kommen, well dat do wär extrem schif ausgaang. An elo kënnt de Pipermania an d'Loft an erwëscht de Ball och net. Ech mengen, dat sinn einfach d'Nerven. Si wëssen hei, et geet ëm alles. Et sinn nëmmen nach annerthalf Minutt ze spillen. Da fänken d'Fangeren u vläit e bëssen ziddereg ze ginn. Extrem schweesseg dat Ganzt. Ja. Sou, Red Lions muss awer elo e Goal schéissen, also well soss gëtt et einfach ze knapp, soss ass den Zäitdrock vläit ze héich. Nach eng Minutt 15 ze spillen. An wuel gemierkt, wann Judas Gaming sech dee Match hei hëlt, stousse si op Elite an d'Red Lions ginn haut den Owend heem. Also dat do gëtt extrem onerwaart. Ech si wierklech iwwerrascht vu Judas Gaming, wéi wäit déi bis elo am Turnéier komm sinn. Trotz direkt, ech mengen direkt am Ufank an d'Loser Brackets gefall duerch Enraged, den éiwegen, wéi seet een, de Gatekeeper. An jo, trotzdem nach ëmmer derbäi. Genau, déi kennen halt schon den Thrill. Si wësse wann se verléieren, da sinn se raus. Woubäi Red Lions halt am Winner Brackets waren an sech do konnten, ech wëll elo net soen chillen, datt se d'Chance haten, datt se nach kënne weiderspillen, och wann se verléieren, mä et ass awer en aneren Drock. Déi lescht Sekonne lafen, Pipermania kritt de Ball nach eng Kéier ausgespillt, Pingo huet sech lo selwer an den Doud gezunn an do kënnt déi lescht Chance. An de Silas elo mat der leschter Chance, warscheinlech op de Pingu. An dat do schéint wéi wann de Ball droppt an domat sinn d'Red Lions aus dem Showdown 2018 ausgeschieden. An Judas Gaming si weiter, stoussen natierlech elo op e ganz heftege Match op Elite. Ech mengen do kann ech bësse mat dir schwätzen Hukum. Sidd der prett fir dëse Géigner? Ah, natierlech, mir sinn ëmmer prett. Mir hu schonn oft gesinn, dass gutt Ekippe géint schlecht Ekippen hei ausscheeden. An ja. äh, et ka gutt sinn, dass Elite villäicht och géint Judas Gaming ënnergeet, mee ech mengen, dass Elite awer do nach e gewësse Pefferkär hunn. An Judas Gaming wäert et do definitiv net einfach kréien. Mee Hokum, dat, äh, dat iwwerloossen ech dir. Erziel eis e bëssen eppes, wéi gesäit et aus, Elite géint Judas Gaming? Ja, mir sinn halt natierlech e bëssen enttäuscht, dass mer dee leschte Match verluer haten, obwuel mer, ech soe lo mol, verdingt verluer gehat hunn. Mir hunn einfach ze vill domm Feeler gemaach, net gutt an der Ekipp gespillt an bah, dat motivéiert eis natierlech elo fir deen nächste Match ze gewannen, well mir wëllen einfach net aus dem Turnéier erausfléien an ech denken och, dass, oder ech hoffen op jidde Fall mol, dass mer eis dat net huele loossen, obwuel mer haut gesinn hunn, dass Judas Gaming immens gutt gespillt huet, mee. Ech bleiwen natierlech menger Ekipp trei an hoffen, dass mer gewannen. Genau, ech wënschen natierlech Judas Gaming do och ganz vill Gléck. Ja, natierlech. Dat gëtt warscheinlech en extrem spannende Match, also ech si gespaant an natierlech gëtt deen och rëm gestreamt, soubal et souwäit ass. An jo, mir kucken natierlech och lo e Sonnden nach eng Kéier op de Match Get Good géint Kapakipo. An de Gewënner aus deem Match spillt da géint Enraged. An da komme mer sou lues zum Schluss. An d'Finall an d'Lower Finals. Interessant wien sech do am Bam nach zum Schluss stoen huet. Majo Hukum, ech mengen dat war et fir haut. Mir soe Merci fir d'Nokucken an dann wënschen ech iech nach eng schéi Woch. Vill Spaass nach beim Fussball an bis e Sonnde villäicht. Ciao. Bis dann. Ciao ciao.